Let's go. Kaugel see vastane on? Topkiga, siis asja liitle. Peeti siit. Soomki on terve ja siit kus ei pakku. Lase. Alla. Soomkile korraliku parma. See linti nii sa laadid vahetada, et mina katan sama lähe. Ma lähen nüüd tagan, võtku vastu juhata. 1-4-0-0. 75%. Vastu võetud.
Viiele nilähtäis. Tyrrä! Come on!